Yakhuluma indodana kaNkulunkulu yathi, ngiqinisile, ngiqinisile, ngithi kini, sesifikile isikhathi, sesifikile isikhathi bosukumkhonza ngomoya nangeqiniso uNkulunkulu. Yakhuluma indodana kaNkulunkulu yathi, ngiqinisile, ngiqinisile, ngithi kini, sesifikile isikhathi, sesifikile isikhathi bosukumkhonza ngomoya nangeqiniso uNkulunkulu. uNkulunkulu akanandaba, uNkulunkulu akanandaba nokukhuluma kwakho, ufuna wena uqobo lwakho. uNkulunkulu akanandaba, yeye. uNkulunkulu akanandaba nezinhlelo zakho, ufuna wena uqobo lwakho. Ufuna inhliziyo uNkulunkulu, noma ungakwenza okwenzayo kodwa kwenze ngeqiniso. Ufuna inhliziyo uNkulunkulu, noma ungakwenza okwenzayo kodwa kwenze ngeqiniso. Khumbula mntakababa, khumbula mntakababa, lapho hleli khona, kodwa ngelinye ilanga, ngelinye ilanga kuyobe kuhleli omunye umuntu. Kodwa khumbula we mntakababa, khumbula mntakababa, lapho hleli khona, kodwa ngelinye ilanga, ngelinye ilanga kuyobe kuhleli omunye umuntu. Yikho thina sithi phenduka, phenduka, isikhathi esiphelile kuyeza ukufa. Phenduka bo, phenduka, phenduka, isikhathi esiphelile kuyeza ukufa. Kuyeza, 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 kuyeza ukufa. Kuyeza madoda, kuyeza, hayi kuyeza zinsizwa, kuyeza, kuyeza, kuyeza ukufa. Awubhabhathizwa na? Kuyeza amanzi nangomoya, kuyeza, kuyeza, kuyeza ukufa. Awuhlukana neso, kuyeza, yehlukana neso, kuyeza, kuyeza, kuyeza ukufa. Bakhambile abafowethu, kuyeza, bengamamukela ngomoya, kuyeza, kuyeza, kuyeza ukufa. Kuyeza madoda, kuyeza, hayi qaphelani bo, kuyeza, kuyeza, kuyeza ukufa. Abathizwa na? Kuyeza, ayibonga amanzi nangomoya, kuyeza, kuyeza, kuyeza ukufa. Kuyeza madoda, kuyeza, kuyeza madoda, kuyeza, kuyeza, kuyeza ukufa. Kuyeza madoda, kuyeza, ngempela kuyeza, yeyi, kuyeza, wololo, kuyeza, wololo, kuyeza ukufa. Kuyeza madoda, kuyeza, kuyeza madoda, kuyeza, kuyeza, kuyeza ukufa. Kuyeza yini, kuyeza, kuyeza yini, kuyeza, kuyeza, kuyeza ukufa. Phenduka bo, phenduka, phenduka, isikhathi esiphelile kuyeza ukufa.